Baik, dan akan berusaha maksimal di sana untuk bisa kita dapat tiga poin yang bikin kita selamat dari, ya, selamat.